Wayang ada guru Padma Yogi Caturwakon Brahma Sakala Bosyate. Wong Sri Awantu Suka Badu. Oké, pamargi dados gawi banten-banten. Terus sampun. Titiang mangda wénten sané siaga jagi pacang ngayab-ngayab. Istri-istri sané polih. Lantur mangkin Surya, sané sampun wénten ring Surya, mayang Surya, durus. Lantur tunas titiang majeng ring sekaa tabuh mangda nabuhang tetabuhan gila duaning jagi pacang ngrebeg caru niki nggih. Duaning mangkin jagi pacang ngamargiang pamilet ayaban caru. Pak Surya, mangkin Pak Surya. Sisi kelod mangkin ayabang. Sisi kelod durus ngayab. Lantur mangkin ngayab sisi kauh, sisi kauh mangda kayabang durus. Om Swastiastu. Oh, sisi malih pisan sampun sayaga. Genah dumun beres. Oh. Nang icang ngurtang milah kéngkén kenah beli ya. Kéngkén. Yén panak tegak. Yén sing rasana. Iya, ajo. Raga ora nopén naik. Pekenyung. Harmonis terus. Hari aku konstitusi. Yé, karya pemilu. Malu kéngkén. Malu ya, la, lali. Malun. Malun la, loh la, la. Namun nanti dia boleh ngatur ayah ring campuan, lamun jani, aduh, penontonnya kan semua cantik-cantik. Di dalam tepuk tangan dong. Aduh, ajang PKK kota niki luar biasa gumis. Ibu yang apa rame, ada apa nih? Ada RW kita naik, rame. Lah, ada yang parkir, wénten nika kéné tembok pila blok legan tiang atau berata. Aduh. Kalau rasa kan kurang ini ya, nah. Bisa setengah kalau mangku. Telah cap-cap besar ini. Dados yang kita nih, libur rumah nih. Ya, sareng sami libur, nih. Libur ragané sudah ngajeng. Ini ngapa nih besok ini? Ini ngarah. Saya nawang kan? Teragat, ternyata di belakang dia ada yang ganteng satu yang pakai udang coklat. Rasanya tumben ketemu nih.